Masalah banjir wan kondisi sungai kembali menjadi keluhan utama warga Banjarmasin. Ini terungkap dalam agenda reses anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Gerindra Gusti Yasni Iqbal nang menyerap langsung aspirasi warga di kawasan Banjarmasin Tengah. Memasuki hari kedua reses masa sidang pertama tahun 2026 nang diselenggarakan mulai tanggal 2 hingga 5 April 2026, anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal mengunjungi warga di kawasan Jalan Pulau Laut, RT 03 RW 10, Kelurahan Antasan Besar, Kecamatan Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Jumat 3 April 2026. Dalam pertemuan tersebut, warga menyampaikan berbagai persoalan lingkungan, khususnya terkait kondisi sungai nang dangkal serta sistem drainase nang dinilai belum optimal. Muhammad Nur Rifani, salah seorang warga Jalan Pulau Laut, menyatakan, sungai di sini sudah lawas kada dirawat, jadi kalau banyu pasang langsung melubur ke jalan. Itu, Pak. Ini kan kita ini ada sungai, Pak. Nah, sungai di wadah hulu ini kan ada, Pak. Itu perawatannya gimana tuh, Pak? Misalnya pengurukannya gitu loh, diperdalam atau kan lagi musim hujan kadang-kadang sampai keluar tuh anunya, calapnya banyunya tuh, pasangnya tuh nah. Ke jalan kadang-kadang, Pak, iya, bila hujan labat tuh, Pak. Kanan jalan atau sebelah kiri jalan? Oh, dari sini sebelah kanan, Pak, ya. Iya. Itu aja, Pak, mohon, Pak. Iya. Anton, warga Jalan Stoy S, mengadukan masalah genangan banyu sering mengganggu aktivitas sehari-hari di Gang Angsoka 3, khususnya kegiatan belajar kekanakan. Nama Anton. Dari? Jalan Sutoyo S, Gang Asoka 3. RT berapa? RT 17. RT 17. Ini RT berapa? Oh iya. Siap. Anu, mana ya aspirasi ulun? Oke, silakan. Ampun ulun ini kalau hujan banjir terus tuh, Pak. Gang masuk tuh. Nggih, banyu dalam tuh mesti banjir. Banjir? Nggih, kasihan yang mau kanakan mengaji apa tuh, Pak. Banjirnya ada, ada, ada. Banjirnya itu saat hujan atau kada hujan? Iya, banyu pasang. Oh, banyu pasang. Banyu pasang banjir. Iya. Hujan, Pak? Kadang banjir. Banjir jua lah. Lawas lah itu. Pernah nggak dibaiki kan itu? Terakhir tahun berapa? Ingat lagi, ingat lagi ya kan. Jadi mana catat? Mana tadi? Ah, lah, iya. Menanggapi hal tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal Wehe Takuni madahkan, persoalan sungai wan drainase menjadi perhatian utama dalam reses kali ini. Permasalahan ini akan disampaikan ke instansi terkait, perlu kajian terlebih dahulu sebelum dilakukan normalisasi. Menurut Gusti Yasni Iqbal, pendangkalan sungai akibat minimnya pengurukan menjadi salah satu penyebab utama banjir. Sistem drainase nang balum optimal jua memperparah kondisi wayah hujan maupun banyu pasang. Sabarataan aspirasi warga akan dikawal agar dapat masuk dalam perencanaan pembangunan serta penganggaran daerah melalui pokok-pokok pikiran Dewan. Yang disampaikan oleh keluarga, Pak. Ya, seperti biasa, karena ini baru dilanda banjir di mana-mana, yang ditanyakan adalah mengenai sungai dan drainase. Jadi kita sudah jawab, nanti kita akan lakukan, lagi dilakukan apa namanya, kajian mengenai normalisasi sungai dan drainase sungai. Mudah-mudahan sungai ini juga termasuk. Kemudian yang berkaitan dengan lingkungan, insya Allah kita akan bantu, kita akan kawal mengenai lingkungan. Artinya gang-gang yang masih belum baik, insya Allah kita akan masukkan dalam pokir-pokir tahun depan. Pak, terkait dengan sungai tadi, Pak, itu harus seperti apa nanti, Pak, sungai yang Sungai sana itu kan belum maju, belum, sebenarnya sudah tembus, cuman kada lancar gitu. Karena sudah lama kada dikeruk. Jadi perlu dikeruk itu kurangnya. Kemudian nanti di salurannya itu kan diperbaiki sehingga nanti semua sungai itu tembusnya ke laut, ke sungai. Itu namanya normalisasi sungai. Ada dinormalisasikan. Anu, apakah tersumbat anu, Pak? Kotoran-kotoran sampah atau apa kelihatan itu? Gimana? Kotoran sampah apa segala di anu, Sampah? Ya, di sungai itu apakah? Ada, iya, itu dikeruk itu, dibersihkan. Kalau memang perlu disediakan, disiring gitu kan. Lagi dia dibikin kajian, kajian namanya apa? Peta atau bahasa Inggrisnya itu apa namanya? Blueprint lah. Blueprint. Gusti Yasni Iqbal berharap warga untuk terus aktif menyampaikan aspirasi agar berbagai persoalan di lingkungan dapat ditangani secara tepat wan berkelanjutan.